Hola chicos, hoy vamos a hacer un avión de papel fácil y rápido. Lo primero que hay que hacer es darle aquí, luego hay que darle esta forma que quede la punta así puntiaguda y vamos a hacer así. Se me rompió la hoja. Bueno, lo mismo con el otro lado, así. Y después vamos a doblar así. Para hacer las alas vamos a empezar por aquí, así, y vamos a doblar, y lo mismo con el otro lado, así, y así, y listo. Así sería el avión, se vería así, pero tendría que estar así, pero a mí se me rompió la hoja, y vuela súper bien este avión. Aquí yo hice otro, pero que vuela súper bueno. Ahorita les muestro cómo vuela. Chicos, miren esto. Bueno chicos, como ven es fácil y rápido y vuela súper bien. Y este yo lo pinté, lo pueden hacer como quieran, le pueden poner accesorios, todo. Y es súper bueno para volar y es súper fácil. Adiós.